Pengkhianat uroe nyoe terhadap agama Allah dalam keluarga ilée phon. Nyang bék na peugah droen kon pengkhianat. Nyang bék tapeugah lé geutanyoe, geutanyoe nyoe uroe nyoe kon ureuëng zalim. Tanyoe uroe nyoe sebenarnya adalah zalim nyang sezalim-zalimnya. Zalimun zulma, menzalimi terhadap agama, menzalimi terhadap berita Al-Quran, dan menzalimi terhadap segala perintah-perintah Allah. Lôn Teungku hana kupeucaya. Meunyoe hana neupeucaya, neukalon uroe nyoe. Lôn hana kupeugah ata kon nyang teungoh teujadi uroe nyoe. Aneuk dara uroe nyoe, ureuëng inong uroe nyoe hana geuteupeue droe keu inong. Mulai ureuëng ka lheueh meukawen, trok bak ureuëng nyang gohlom meukawen. Bajée uroe nyoe, luweue uroe nyoe, han tajeuet eu kiban geusok. Bajée keutat-keutat, luweue arat-arat, óh lheueh nyan han tajeuet peugah, nyoe bék peugah, peugah bakhe. Brok that agoe babah droe Teungku. Ka geupeugah lôn bakhe. Nyang hireuen geutanyoe uroe nyoe, nyang hireuen lôn. Peue teuma hireuen? Aneuk dara jipakek bajée keutat luweue arat. Luweue nyang hana meuoh saoh nyan luweue kaphi nyan. Aneuk dara nyang tukang sôk luweue kaphi, luweue lonte. Ilôn lôn rasa nyan wajar. Pakon wajar? Ijih gohlom na lakoe. Mungken teungoh mita ngon bagaih lagot. Nyang hireuen geutanyoe ureuëng inong nyang ka na lakoe. Geusôk luweue arat, bajée keutat, lakoe geuh ka na, aneuk geuh na meulhée, dua boh bak jaroe, saboh bak lingkue, óh watée geujak, luweue han tajeuet eu, peue teuma meukeusut jih lé. Peue teuma tujuan gobnyan geusôk luweue modern nyan? Alasan. Alasan lôn, lôn pakek luweue lagée nyan Teungku. Ilôn yo ku. Meunyoe kupakek ija krông, kupakek bajée raya-raya, kupakek bajée daster, lakoe lôn kôb geumeukawen laén geukira badan lôn hana lagak lé. Bék meunan cara cupo. Bék neujak-jak bak jalan, sabab nyang jak bak jalan kon lakoe droe mantong, lakoe-lakoe gob na. Meunyoe memang droeneuh yo neulakoe geumeukawen laén, hawa neuh meuseu. Neuneuk peuleumah badan droeneuh lagak bak lakoe neuh. Bék meunan cara neucok lakoe neuhue lam kamba, trok lam kamba peue teuma neupeugét, neupeugét, seuleusai. Keupeue nyang na likak-likak bak jalan, pat neupeuduek utak neuh? Pat neupeuduek agama droeneuh? Pat neupeuduek syariat droeneuh? Ho neumé huköm Allah? Ho neumé Nabi Muhammad? Ho neumé Quran? Pat ka tapeuduek peue tailheueh? Nyan saboh. Lé aneuk dara nyang mantong reutak-reutak ABG-ABG, nyang teungoh pungo-pungo alang. Miet ka jeuet keu ma, nyang ka jeuet keu ma, ka jeuet keu ureuëng pungo. Aneuk-aneuk nyang teungoh kuliah uroe nyoe. Peureté maha-maha siteuwi bangai duek. Pakek bajée keutat-keutat, pakek luweue arat-arat, ibeudôh jak-jak bak jalan peue teuma maksud. Oh. Mungken ineuk peugah bak Teungku Keuchik. Pak Keuchik, lôn nyoe rakyat. Mungken ineuk peugah bak mak. Mak, lôn ka rayeuk. Pakon ka rayeuk? Neukalon mak, peue teuma nyang na bak lôn uroe nyoe, lôn ka rayeuk. Neupeukawen. Kadang maksud jih meunoe, item cit. Ineuk jak peuleumah bak ketua pemuda. Peue teuma peuleumah bak ketua pemuda, ataupun ineuk peuleumah teubiet keunoe keudè nyang lam jurông nyan teubiet. Iteubiet lam jurông nyan, ikeudè, ikeudè, puta-puta inoe bak tugu nyoe. Ngai kalon lé awak keureukôh, ngai kalon lé aneuk muda keureukôh. Peue teuma ngai kalon, ineuk peugah. Mah hana ipeugah rayeuk, hana ipék pamflet. Tapi nyan muphom ureuëng. Peue teuma ineuk peugah, "Bang, capéng lôn raya. Bang, bruek nab lôn tubai." Na malée aneuk cupo. Ilôn hana malée aku. Kujeuet peugah, dan ateueh nyan pih kujeuet peugah lom. Meunyoe dubnan lôn peugah droeneuh hana malée, berarti droeneuh hana lé ureuëng malée. Meunyoe dubnan lôn peugah keu aneuk droeneuh, droeneuh hana peurasaan, berarti droeneuh ureuëng nyang ka maté peurasaan. Meunyoe dubnan lôn peugah terhadap keuluwarga droeneuh, berarti meunyoe droeneuh han ék neumuphom, meunyoe droeneuh han ék neuteumiké, berarti droeneuh hana lé akai. Lôn yakin, aneuk muda, aneuk muda nyang na di keudè keureukôh, masyarakat-masyarakat nyang na di keureukôh adalah masyarakat nyang punya iman, masyarakat punya agama, masyarakat punya syariat, serta Pemerintah nyang na muspika-muspika, nyang na dinoe di Keureukue nyoe, nyang dina di Dewantara nyoe adalah pemerintah yang punya agama dan punya solusi tersendiri. Hai syedara meutuwah, bék neupeudaleh salah WH, bék neupeusalah WH, aneuk droeneuh disôk bajée keutat, bék neupeudaleh WH, aneuk droeneuh meucewek, bék neupeudaleh WH, inong droe hana itôb ulée. Pakon bék neupeusalah? Karena ureuëng WH ngon droeneuh hana pernah geumeusyahara. Man teungku, nyan dub nan ka neupeugah. Ét na tanggong jaweueb WH. Hai. WH nyan manusia lagée droeneuh cit. Dan bék neuharab lé droeneuh agama nyoe bék WH, karena agama Islam ka ta WH. Syariat nyang na di Aceh ka ta WH. Syariat nyang na di Aceh kon milék WH. Milék soe po? Meunyoe droeneuh ureuëng Aceh ureuëng Islam, sama dengan syariat nyoe ta droeneuh. Meunyoe aneuk droeneuh ureuëng Islam, droeneuh peulahé, lahé lam rumoh ureuëng Islam, berarti aneuk droeneuh Islam. Bék na harab WH. Man teungku, meunyoe kon meunan, meunyoe kon tugaih WH, soe po tugaih? Tugaih ma dan yah. WH nyan pembantu saja. Tapi meunoe teungku, na ureuëng kheun bak lôn. Nyan teungku idroen bak neupeugah até peudiyong habéh ayu. Meunyoe teukeudi kuyue atô bak droen, ék na atô, lôn jaweueb ék. Na ureuëng itawarkan lôn untuk ipulok lôn. Itanyong bak lôn. Nyan bak neupeugah haba até peudiyong teucék that, meunyoe kujok droen keu WH, ék teuseulike? Ék. Singoh beungoh teuken SK siôn, lôn akan berbuat, tapi bék na ureuëng tham-tham. Kusôk bajée ijo piôh WH laén. Kiban neupeulaku, ateueh nama kungieng ureuëng inong nyang hana geutôb ulée. Ateueh nama kukalon aneuk dara nyang isôk luwa, kukalon aneuk dara nyang isôk bajée keutat, lôn hana kuturi padé kaôi. Kumat bak aki, kupéh bak seupal jeuet. Ijaweueb lé awak nyang tawarkan bak lôn, "Meunyoe meunan teungku bék neupiôh droeneuh, payah takirém peulisi untuk jaga droeneuh." Berarti hai jeuet. Inan lôn muphom nyang bahwa tidak ada orang yang serius untuk agama Allah. Padahai meunyoe tameutem-tem, meunyoe tameujaga-jaga, i rumoh droe teuh mantong pribadi-pribadi, tapeugah bak aneuk teuh, "Nyak, bék kasôk luweue nyan. Nyak, bék kasôk bajée nyan. Lôn ma keuh, meunyoe han kapatéh lagée lôn peugah, teubiet lam rumoh nyoe kamita rumoh laén." Takheun lé geutanyoe, "Meunyoe biet meunan takheun takue, kok iteubiet paki, bah beujak bak ie bai." Maté paki teungku, alhamdulillah, breuh meuhai. Kayue ureuëng pajoh bu siuroe tu. Tinggai breuh meudua aré. Breuh siaré uroe nyoe 10 ribée, tinggai péng 20 ribée siuroe. Soe labah, tayue? Hai teungku nyan sagai saboh aneuk ku peugöt laén. Ha, phon ka meudaleh that. Maté saboh, tapeugöt laén geubi lé Allah Taala dua, keumbeu, tanyoe laba mangat. Nyan dub nan kupeugah beumuphom. Han kutu'oh peugah lé meunyoe kon meunan kupeugah. Meunyoe biet kupeuék kok roh kuteumeunak, teuma lôn kon ureuëng teumeunak han kujeuet. Malée babah ku meunyoe kuteumeunak teupeudiu. Nyoe dub noe tapeugah syedara meutuwah beumuphom. Dan awak tapeugah lagée nyan na dara nyang ilab-ilab ipeugah. Putai ipeugah. Hai teungku, bék na urusan lôn droeneuh. Ilôn kusôk bajée nyoe ma kubloe na kulakée péng bak ma droeneuh. Nyang meunan ikheun. Nyang pih saboh ilab droe. Dan meunyoe biet meuteue, lagée nyan ikheun, meunyoe ijak bak lôn kupeugah. Meunyoe kalakée péng bak ma lôn nyan bajée kabloe, kukoh takue keuh. Ikheun lah. Hai teungku bék na urusan lé droeneuh. Kon keurusan adoe meutuwah. Bék kasôk bajée meunan desya keuh. Teukeudi meunyoe desya na desya droeneuh. Kon droe ku desya. Saboh. Nyak, bék kakheun meunan aneuk, tamong nuraka keuh. Hai. Keu masalah tamong nuraka nyan ka urusan droeneuh. Bah kutamong lôn lam nuraka, peue urusan droeneuh tamong droeneuh lam syeuruga, hanjeuet. Boh pui meu'en bak taloe nyawöng. Keu nuraka hana yo ilée ureuëng uroe nyoe, peue paléh. Itanyoe tamoe uroe malam gara-gara yo teuh keu nuraka. Taseumayang uroe malam yo teuh keu nuraka. Iji seumayang kan lagée nyan ipeugöt, tapi ingat ipeugah, lôn na yo keu nuraka pun mah. Nyan meunyoe ka dub na ipeugah meunoe neujaweueb bak ilée abéh pangka. Nyak. Nyan beuka teupeue kah, nyang kée peugah nyoe keu na tama kée beuh. Nyoe nyang kupeugah nyoe ata ama kah nyang hana geupeugah bak kah. Nyoe huköm lôn peugah malam nyoe cupo kon huköm lôn. Tapi huköm ma droe nyang hana geupeugah bak droe. Meunyoe huköm ma droe sama ngon huköm ma lôn. Meunyoe agama ureuëng chik droe sama ngon agama ureuëng chik lôn, nyang lôn peugah nyoe kon ata lôn, tapi ata ureuëng chik droe nyang hana geupeurunoe droe. Meunyoe peureulée teunak, bék teunak lôn, teunak ma neuh. Nyan meunyoe ka lheueh takheun meunan, tapreh putra jaweueb. Nyan biasa meunyoe ka meunan ka jitumpang keu ié. Bék neupreh lé jaweueb, tapak peuet dua bak muka neuh peuet beuteuloh igoe tadi. Aneuk barangkapo untuk tapeutupa. Aneuk camat, camat-camat tadrop. Sabab camat nyan ureuëng Islam cit. Inong camat, inong-inong camat ikat. Pakon? Karena dia itu kan ibu negara. Inong camat keureukôh meuseue. Berarti dia itu kan ibu-ibu. Mak geutanyoe, mak ureuëng Kecamatan Dewantara. Kai ka peuleumah nyang hana-hana göt lah keu geutanyoe.